بسم الله الرحمن الرحيم. علامات الفعل, фиълуну аламатлары. قال: والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء التأنيث الساكنة. Фиълу оьзю билине оьзю къад булан да, син булан да, савфа булан да ва сукунлу болгъан женский род та булан да. وأقول, мен айтаман: يتميز الفعل عن أخويه الاسم والحرف بأربع علامات. Фиълу оьзю айрыча билине оьзюню эки де къардашындан, шу исмудан да ва гьарпдан да, дёрт аламат булан. متى وجدت فيه واحدة منها أو رأيت أنه يقبلها عرفت أنه فعل. Къачан сен бирисин сама тапсанг шо аламатлардан шо фиълуда, яда буса шо фиълу шо аламатланы бирисин сама къабул этегенин гёрсенг, сен билесен шо фиълу экенни, шо сёз. الأولى قد، والثانية السين، والثالثة سوف، والرابعة تاء التأنيث الساكنة. Биринчиси оьзю къаддыр, экинчиси синдир, уьчюнчюсю савфадыр, дёртюнчюсю сукунлу болгъан тадыр. Оьзю литтаънис деп айта орусча, женский род. Муаннас деп айтабыз шугъар. أما قد فتدخل على نوعين من الفعل. Къад эки тюрлю навгъа гире, эки тюрлю фиълуну эки тюрлю тайпасына гире, эки навгъа гире фиълудан. وهما الماضي والمضارع. Олар да не затдыр? Фиълуну эки тюрлю тайпасына гиреген, о да гетген заманда ва гьалдеги ва гележек заманда. فإذا دخلت على الفعل الماضي. Къачан шо гирсе къад деген, دلت, оьзю гетген замангъа, бу мазиге гирсе гетген замангъа, دلت على أحد معنيين. Эки маънаны бирисине тюзлей деп айта шо къад. وهما, олар да التحقيق والتقريب. Тагькъикъ деген маънада ва такъриб деген маънада. فمثال دلالتها على التحقيق قوله تعالى. Оьзюню шо къадны мисалы деп айта, тюзлейген тагькъикъ маънагъа Аллагьу Тааланы сёзю деп айта. Ай, тагькъикъ шу токъташмакълыкъ. Ай, орусча айтгъанда, бир точность. Шо иш, ай, мекенли болмакълыкъ, шо битмакълыкъ шо иш. Шолай иш болгъанны деп, шу токъташмакълыкъдыр. Шу маънагъа тюзлей деп айта. Аллагьны сёзю: قد أفلح المؤمنون. Муъминлер талайлы болду деп айта. Ва дагъы да Аллагьны сёзю: وقوله جل شأنه: لقد رضي الله عن المؤمنين. Бу да Аллагьу Таала муъминлерден разыдыр. وقولنا, ва дагъы да бизин сёзюбюз: قد حضر محمد. Мугьаммад гелди. وقولنا, бу да бизин сёзюбюз: قد سافر خالد. Халид сапар этди, сапар чыкъды. Муна шу, ай, шо сапар чыкъмакълыгъы, шо мекенли, ай, шо иш битмакъ, шо иш тамам болмакъ, шулай болмакълыкъ деген тагькъикъ маънагъа геле деп айта, токъташмакълыкъ маънагъа геле деп айта, шу къад деп айта. Сонг: ومثال دلالتها على التقريب قول مقيم الصلاة. Сонг ону дагъы да тюзлемакълыкъны маънасын айтсакъ, мисалын айтсакъ, такъриб маънагъа намазгъа тургъузагъан адамны сёзю деп айта. Нечик? قد قامت الصلاة деп айтып. قد قامت الصلاة деген заманда шу заман, шу къад не маънагъа геле? Такъриб маънагъа геле. Такъриб маъна не затдыр? Ай, ювукъ этмакъ, ювукъ болмакъ бир иш, бир зат. Нечикдир? قد قامت الصلاة. Намаз муна гьана ювукъ болду, гьали-гьали муна гьана деп, шулай маъна геле деп айта. Ва дагъы да сени сёзюнг: قد غربت الشمس. Гюн аркъмагъа ювукъ болду. Гьали мунда тюбюне гелтире шуну. إذا كنت قد قلت ذلك قبل الغروب. Муна шу гюн аркъмагъа ювукъ болду деген маъна геле деп айта, шу гюн аркъгъынча айтсанг шону. أما إذا قلت ذلك بعد دخول الليل, амма шону, шу сёзню, гюн аркъмагъа ювукъ болду деген, ай, قد غربت الشمس деген сёзню сен гече болгъан сонг, гече гирген сонг айтсанг буса, فهو من النوع السابق الذي تدل فيه على التحقيق. Шо алдагъы гетген фиълуну тайпасындандыр. Ай, не маънадыр о, не маънагъа геле? Тагькъикъ маънагъа геле деп айта. Бу ерде мурат, шу гюн артгъан сонг, сен قد غربت الشمس десенг, шо гюн артды, муна шо иш болду, шо иш битди деген тагькъикъ маънагъа геле токъташдырмакълыкъгъа деп айта. Муна шу о якъгъа да англап бола, бу якъгъа да англап бола. Шу иш битгинче айтсанг, шо бола такъриб маъна. Амма битген сонг, шу тамам болуп, токъташмакълыкъ болгъан сонг, шу тагькъикъ маънагъа геле шу ерде. وإذا دخلت على الفعل المضارع. Къачан, энни бу мазини битди гетген заманы. Къад гирсе мазиге не болагъанны. Энни музариге гирсе не бола? Къачан шо къад гирсе фиълул музариге, دلت على أحد معنيين أيضا. Шо кепде шу да эки маънаны бирисине тюзлей деп айта. Олар да не затдыр? وهما التقليل والتكثير. Аз этмеклик ва кёп этмеклик бир затны. فأما دلالتها على التقليل, амма ону тюзлемеклигин, къадны оьзю аз болмакълыкъ маънагъа айтсакъ, мисал гелтире: قد يصدق الكذوب. Ялгъанчы бир-бирде герти айта деп айта. Гьали бу бир ялгъанчы болса, халкъ арада белгили, къуру ялгъан айтагъан, халкъ сёзюне инанмайгъан, я къой, шо ялгъанчыны, шо сёзюне инанма ярамай деп, халкъ арада шулай белгили болуп къала бирев. Амма шу бир-бирде, бир-бир затларда герти айтып къоюп да бола шу адам. Гьали шу ерде шу къад не затгъа къоллана шу ялгъанчыгъа? Ай, бир-бирде бир герти де айта шу деген маънагъа геле. Ай, герти айтмакълыгъы аз бола шону. Ва дагъы да мисал: قد يجود البخيل. Къызгъанчлыкъ. Гьали къызгъанчлыкъ нечик бола? Гьали бир затгъа къызгъанып къойса да, адам булай аты чыгъып къала. Къызгъанч деп айтыла къала. Гьа, булай къызгъанчлыкъ этсе де, о юрютсе, яшаву булай къызгъанч кюйде гетип къалса да, амма шо адам оьзю оьзюнден бир-бир затларда бир чомартлыкъ этип къоюп бола. О саялы айта: قد يجود البخيل. Ай, къызгъанчлыкъ бир-бирде, бир-бирде чомартлыкъ этип бола деп айта. Шу такълил, шу этмеклиги, шону чомартлыгъы аздыр деп айта. Чомартлыкъны. Этме къоймай, шону этмей къоймакълыгъы, ай, шу къызгъанчлыгъы кёп бола, амма чомартлыгъы аз бола. О дагъы да мисал гелтире: قد ينجح البليد. Балид деп айта бир томакъ адам. Томакъ адам булай бир затны геч англа, бир затны англама десенг, итти адам бир затгъа тез етише, томакъ адамдан эсе, бир затны геч англайгъан адам. Гьали шу томакъ адам бир-бирде шу арасында, халкъны арасында томакъ адамны оьзю успешный болуп алып бола деп айта. Уьстюнлюкге етише алып бола деп айта. Ай, бир-бирде деген маъна. Сонг, وأما دلالتها على التكثير. Амма ону къадны тюзленмеклигин айтсакъ, оьзю таксир маънагъа, ай, кёп этмеклик маънагъа, мисал гелтире: قد ينال المجتهد بغيته. Мужтагьид, ай, гьаракат этеген адам оьзюню мурадына, оьзюню къаст этеген затына етише деп айта. Ай, бу ерде шуну кёбюсю ким етише шо оьзюню мурадына? Кёбюсю етишеген мурадына шо оьзю гьаракат этеген адам. Бу ерде къад шо етишмеклиги, шо оьзюню мурадына ким? Шо гьаракат этеген адам. Шу кёп маънагъа геле шу ерде къад. Дагъы да мисал гелтире мунда. قد يفعل التقي الخير. Аллагьдан къоркъагъан адам булай яман адамдан эсе яхшылыкъланы кёп эте. Бу ерде мурат, бу Аллагьдан къоркъагъан адам яхшылыкъ этмеклиги кёп бола деп айта. Шо бу ерде не? Таксир маънагъа геле. Ай, кёп этмеклик. Аллагьдан къоркъагъан адам яхшылыкъ эте деп маънагъа геле. Сонг гелтире وقول الشاعر, шагьирни сёзю, шиъручуну: قد يدرك المتأني بعض حاجته. Оьзю алгъасайгъан адам оьзюню бир-бир гьажатларына етише деп айта. Ай, шо алгъасайгъан адамны шо оьзюню мурадына етишмек, оьзюню гьажатына етишмек, оьзю шогъар кёбюсю етише деген маънагъа геле. وقد يكون مع المستعجل الزلل. Оьзю алгъасайгъан адамдан бирче, ай, оьзюню хатасы бола деп айта. Шолай болмакълыгъы алгъасайгъан адамны, шо зат часто бола шо зат. Ай, кёбюсю бола шо алгъасайгъан адамны хаталары деп айта. Бу ерде экиси де къад. Ай, шо иш, шо гьалына гёре кёп болмакълыкъ маъна геле деп айта. Ва амма синни айтсакъ ва савфаны, фаядхулани ала фиъли музари вахдагьу. Янгыз фиълу музариге гире синна ва савфа да. Синна, савфа дегенде оьзю гелер замангъа тюзлейген затлар. Мисал учун, саяфъалу десе, ол этежек. Савфа десенг, савфа яфъалу деп. Ол сонг этежек. Ону гележек заманы арекге тебере дагъы да синнен эсе. Музариге къошгъан заманда. Ва гьума, олар экиси де, ядуллани ала танфис, экиси де олар танфисге тюзлей. Танфис не затдыр? Ва маънагьу ал истикъбал. Экиси де гележек замангъа тюзлей деп айта. Илла анна син акъаллу истикъбалан мина савфа. Амма бу, тек бу нечик де бу син деп айта. Оьзюню гележек замангъа савфадан эсе аз деп айта, гележек замангъа тюзлемеклиги. Савфаныки буса йыракъгъа дагъы да, арекге бир ишни этегенге тюзлей деп айта. Ва амма синни айтсакъ, мисал гелтире Аллагьу Тааланы сёзюн: «Саякъулу суфагьау минан нас». Инсанлардан оьзюн авлиялар айтажакъ деп айта. Ай, айтажакъ деген маънагъа геле. «Саякъулу лакал мухаллафун». Сенден Маккагъа чыкъмай, сенден булай артда къалгъанлар гелмей, шолар сагъа айтажакъ. Ай, айтажакъ деген маънагъа геле деп айта. Ва амма савфаны айтсакъ, Аллагьу Тааланы сёзюн гелтире: «Ва ла савфа юътика раббука фатарда». Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айта туруп айта, сени Есинг сагъа деп айта. Ай, ахыратда оьзю тюрлю-тюрлю, ай, ниъматлардан бережек деп айта. Ва сен де шогъар рази болагъан кюйде деп айта. Сен де рази болажакъсан деп айта. «Савфа нуслигьим нара». Сонг биз оланы жагьаннемге гийдирежекбиз деп айта. «Савфа юътигьим ужурагьум». Биз олагъа оьзлени ажурларын бережекбиз деп айта. Ай, биз олагъа этген амалларын, оьзлени жазаларын бережекбиз, оьзлени бу иманы саялыгъа, Аллагьгъа инанмакълыкъ саялыгъа, элчисине инанмакълыкъ саялыгъа, шону биз жазасын, шону савабын бережекбиз деп айта. Амма тау таънис, амма тау таъниси сакина. Сукунлу болгъан таны айтсакъ, фатадхулу алал фиълил мази дуна гъайригьи. Янгыз фиълу мазиге гире, башгъасына гирмей. Вал гъаразу мингьа аддалалату ала аннал исма аллази уснида гьазал фиълу илайгьи муаннасун. Гьали бу тадан къасты бар эди, не къасты бар? Гьали гирсе шо фиълугъа, мазиге, шо та сукунлу болгъан муаннас. Шо гирген заманда шондан, шо фиълу оьзюнде байлы болгъан исму, шо исму, ат. Шо исму муаннасгъа тюзлей деп айта. Шо исму женский род болагъанына тюзлей деп айта. Саваун акана фаилан. Сюемсе шо фаил болсун. Мисал гелтире, къалат Айшат уммул муъминин. Муъминлени анасы Айшат айтды деп айта. Муна шу ерде шу Айшат дегенде. Шу фиълу оьзюнде байлы болгъан заманда Айшатдан шу англашдыра шу не заткини, шу исму оьзю муаннас болгъан, женский родну англашдыра деп айта. Ам кана наиба фаил, яда наиб фаил болсун, фаилни орнуна тутгъан зат. Мисал, фуришат даруна бил бусут. Гьали бу ерде мисал, гьали фуришат деген заманда оьзюгер фиълу мазиге гирген та, сукунлу болгъан та муаннас. Гьали шу гирген заманда шу дар деген сёз, булай къарагъан заманда гёрюнюшде мужской род йимик. Ай, ражулун деп айта. Амма буса шу та бармакъ булан фуришат деп айта. Шу англашдыра, гёрюнюшде оьзю мужской ражулун йимик, мисал учун, мужской род йимик, шу да мужской род гёрюнсе де, амма оьзю буса женский род деп айта. Муна шундан къарап билип боласан, танып, фуришат неге салынгъан? Неге тюгюл эсе дар деген сёз оьзю муаннас гийине деп айта. Женский родгъа тюзлейген саялы деп айта. Вал мураду аннагьа сакинатун фи асли вазъигьа. Ондан мурат деп айта, гьали шу оьзюню салгъан аслусунда шу оьзю та сукунлу болгъан. Шо сукунлу деп айта. Фала ядурру тагьрикугьа ли аризи тахаллуси мин илтикъаи сакинайни фи нагьви къавлигьи таала. Гьали шу оьзю аслусунда сукунлу болса да деп айта шо та. Амма оьзюню эки сукун бир-бирине ёлукъдурмакъ, ёлугъан заманда шондан къутулмакъ учун гьарака салып къойса, шогъар зарал болагъан зат ёкъ деп айта. Нечик? Гьали бу ерде гелтире: «Ва къалатил فامرج عليهن. Бу Юсуп пайхаммаргъа айтды деп айта. Олагъа багъып чыкъ деп. Гьали бу ерде тергев этсегиз, قالت сукунлу бола, бу ерде اخ дегенде, бу ханы уьстюнде оьзю сукундур. Эки сукун бир-бирине ёлукъгъан. Гьали шу эки сукун ёлукъгъан заманда бир-бирине, шу биринчи قالت дегендеги сукуну, шону орнуна касра салына ала. Шу касра салына алса деп айта, шонда башгъа зарар заты ёкъ деп айта. Шу кепде биси мисалларда да إذ قالت امرأة деп айтып, عمران. Сен эсгер деп айта, бу Имранны къатыны айтгъан заманында деп, шу кепде قالت деп айтып, امرأة деп айтып, эки сукун ёлукъгъан заманда таны уьстюне, тюбюне касра салына. Шу кепде قالتا деп, آتينا طائعين деп айтып, бу гюнде, ай затда, кёклер де, ерлер де, кёклер де, ер де айтды деп айта, биз гелдик мутиъ болуп деп айта. Ай, бу قالتا дегени мунда гьарака салгъандан башгъа зарар болагъан зат ёкъ деп айта. Женский род буса. Женский род буса да, шолай женский родгъа да. Сонг, ومما, алай затдан, تقدم, алдын гетди, يتبين لك أن علامات الفعل التي ذكرها المؤلف على ثلاثة أقسام. Алда гетген затдан сагъа баян бола деп айта. Бу фиълуну аламатлары деп айта. Ону эсгерген, оьзю китапны язгъан адам, уьч къысмы бола деп айта. قسم يختص بالدخول على الماضي. Бир къысмысы оьзю хас бола янгыз мазиге гирмек булан. Не затдыр? وهو تاء التأنيث الساكنة. Сукунлу болгъан та деп айта, оьзю булай муаннас болгъан. Янгыз نصرت деп айтып, шо та мазиге гире. وقسم يختص بالدخول على المضارع. Сонг бирдагъы бир къысмы оьзю гире музариге. О да не затдыр? Син де, سوف да. Бу мазиге гирмей син, سوف. Музариге гире. Сонг وقسم يشترك بينهما وهو قد. Шу мазини де музарини арасында ортакъчылыкъ этеген, огъар да гире, мазиге де, музариге де гиреген قد да бар деп айта. وقد ترك علامات فعل الأمر. Фиълу амрны, буйрукъну оьзюню аламатын къойду деп айта, бу ерде эсгермей. وهي, шо да, دلالته على الطلب. Шо да оьзю фиълу деп айта, бу амр, буюрагъан, буюрмакъгъа. Оьзю бир затны талап этмекликге тюзлей деп айта. مع قبوله ياء المخاطبة. Я мухатабатны къабул этмеклик булан бирче. أو نون التوكيد, яда гючлендирмекни нунун. Мисал гелтире, قم деп айтып. Гьали шу قم амрудур. Буюра, талап эте биревден, тур деп айтып. Ва اقعد деп айтып, اكتب деп айтып, яз деп айтып, انظر, къара деп айтып. فإن هذه الكلمات الأربع. Шу дёрт де калима деп айта. دالة على طلب حصول القيام, оьзю тюзлей деп айта, тур деп айтагъан затны талап эте шо биревден айтгъан заманда. والقعود والكتابة والنظر, ва яда буса олтур деп айтып, яда яз деп айтып, яда къара деп айтагъан затгъа шо талаплыкъгъа тюзлей деп айта. مع قبولها ياء المخاطبة, оьзю я мухатабатны къабул этмек булан бирче. Мисал гелтире мунда, قومي деп айтып. قم эргишиге, قومي къатынгишиге. واقعدي, أو مع قبولها نون التوكيد. Яда буса оьзю шо амру къабул эте не затны, гючлендиреген нунну. Мисал гелтире, اكتبن деп айтып. اكتب яз, اكتبن десе, язмакъ яз. Ай, шону гючлендире шо яз деп айтып айтагъан сёзюн. Ва дагъы да мисал гелтире, انظرن إلى ما ينفعك. Сен къарамукъ къара сагъа пайдалы затгъа деп айта, сагъа пайда болагъан затгъа деп айта. Сонг къалгъанлары мисаллары, муна мисалларына охума сюеген адам къарап, оьзю охуп, шу чечип ала дагъы. Шу оьзюню бар, шунда соравларына адам жавап берип уьйренсе, шогъар шундан кёп эсинде къала ва кёп пайда да бере. والحمد لله رب العالمين.